Mr. Ambani having the villas on the Palm Jumeirah as well. Found you investing 30 million dirham. तो मतलब स्काई इज द लिमिट. आइए दुबई में इन्वेस्ट. डबल द साइज ऑफ पाम जुमेरा. So I would say is one place I really want to invest. Hello and welcome folks to In Dubai Show, brought to you by one and only Indus Real Estate. This is your host, cum dost, Dhruv. You can also call me D. We are here to talk about everything and anything Dubai. Every episode we welcome a special guest who spills the tea, or should I rather say Arabic coffee, on the latest trends, inside tips, and what makes Dubai the place to be. So buckle up, my friends, as we are going to deep dive into the ocean, a world of Dubai real estate with a dash of fun and whole lot of insights. So let's get started. आज हम बात करने वाले हैं कि दुबई दुनिया का टॉप चॉइस है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट के लिए. जी हाँ, और दुबई आने का सपना कौन कौन नहीं देखता. तो आज हमारे एपिसोड में और इस शो में हमने दावत दी है. इस शो को और मजेदार बनाने के लिए हमने बुलाया है इंडस रियल एस्टेट के सीनियर सेल्स मैनेजर पोरस शाह को. मिस्टर शाह, थैंक यू सो मच. Thank you, ध्रुव जी, आपका और इंडस टीम यहाँ पे शो में मुझे बुलाने के लिए बहुत बहुत आपको वेलकम है इन दुबई शो में. धन्यवाद. क्या मैं आपको पोरस भाई बुला सकता हूँ? प्लीज एनीथिंग सर. पोरस भाई, हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे कि वेयर आर यू फ्रॉम एंड हाउ दिस जर्नी स्टार्टेड. So basically, I born in Gujarat, India, and traveled from there to London ओह, and shifted from London. So I'm expert here migrate from the London to Dubai, and I'm just here with the real estate things, Indus Real Estate. और आपके सामने अभी पॉडकास्ट कर रहे हैं. अरे वेरी गुड वेरी गुड. तो आपको टोटल पोरस भाई कितना समय हो गया इस रियल एस्टेट इंडस्ट्री में? Starting from 2014, so you can say almost 10 years. I'm Yeah. here in Dubai with the real estate. 10 years. तो काफी मतलब आपके पास तो काफी एक्सपीरियंस है. I have a few knowledge things. एक्सीलेंट एक्सीलेंट एक्सीलेंट. तो हमको ये बताइए कि जब हम दुबई के बारे में बात करते हैं तो अक्सर लोग बोलते हैं कि टैक्स फ्री है, बहुत बेनिफिट्स मिलते हैं. इसके बारे में हमें थोड़ी बताइए, हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे. So Dubai is the tax-free country जहाँ पे आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हो, आप बिजनेस भी ओन कर सकते हो, आप एज ए टूरिस्ट भी यू कैन कम ओवर हियर. आपको आने जाने के लिए वीज़ा भी दुबई गवर्नमेंट और यूएई गवर्नमेंट बहुत इजी कर दिया हुआ है. आपको गोल्डन वीज़ा भी मिलता है. इफ़ यू बाय द प्रॉपर्टी ऑफ द 2 million दिराम, यू विल गेट द 10 years गोल्डन वीज़ा. मतलब 2 मिलियन दिराम अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपको गोल्डन वीजा मिलेगा. दैट्स करेक्ट. और गोल्डन वीजा के क्या बेनिफिट्स होते हैं? So you can stay 10 years without any visa. You can, as many time you can go out and come in. So there won't be any limitation for you you cannot go out for 6 months or anything. So wherever you from, wherever say is Africa, you are coming from India, you're coming from the Far East, from USA, UK, you can have the 10 years multiple visa. तो बेसिकली Multiple entry. आप किसी भी कंट्री से हो Yes, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. that's correct. So the ease to buy a property in Dubai is very simple. Is that's what you're trying to say? It's very easy. Nowadays, the Dubai government have the process, the timing. You just have you need your passport copy, and you can buy your any freehold property. on your Freehold name. property. Correct. I would like to just hold you there on a freehold property topic. What type of properties are there in Dubai? So there will be a leasehold property and the freehold property. Okay. So leasehold property only can buy GCC people or the local people. They can have it. Okay. Or if you are the expert, you can have the freehold property, which are the areas you can count it as a downtown, Business Bay, Marina, JBR, Palm Jumeirah. New projects coming over, Palm Jebel Ali, Dera Island, Sport City, JVC is growing up. हमने देखा हुआ है लास्ट 1-2 साल में JVC ने बहुत ही ग्रोथ किया हुआ है.
If somebody's invested 1 million dirham there 2 years ago, today is a 1.5 or almost 1.7 million. JVC. Correct. What is the full form of The JVC? Jumeirah Village Circle Jumeirah Village Circle. So is it a very popular area? is a very central, very central location in the Dubai at the moment. You go new airport, Maktoum Airport is coming up. Is a 20 minutes, and even if you go our old airport है वो भी हमारा 20 minutes far है वहाँ से. And then JBR is by drive is only 10 minutes. Downtown you can reach out in a 20 minutes as well. Okay. So when you said about freehold, so there is freehold, there is non-freehold. There are two kind of properties. So yeah, it's a freehold and a leasehold. So And a we are- leasehold. Okay. Yes. So we are only talking about only for the expert, like say us people, we can only buy in a freehold. Okay. So freehold property, that means वो property आपकी हो गई Correct. जब You- तक आप मतलब Yes, you can transfer to your son as well and the grandchildren as well. So is a transferable. You can give a gift as well to your blood relation. Okay. So I got your point. So there is freehold, non-freehold. So tell me something. What is like if a person like our viewers would like to know that let's say if a person has to buy a property, how easy is it for him to be outside Dubai and still want to buy a property? Matlab, what is the process? Like one by one, if you can take us, our viewers would be very highly impressed with the entire process coming from your. So they have to contact direct to the developer, or say they can contact us. Like is Indus Real Estate, we are in the industry's last 20 years. We are celebrating 20 years this 20 year. years, yes. So you can contact the reliable. Your source is the Indus Real Estate here in Dubai. Any of our experts, brokers are here. Like say, I am expert in the Marina JVR downtown area. We're the expert in JVC as well. We have the expert in downtown Masama as well, town square. So they can reach out to any of our brokers. They can find out what project is going on in Dubai. They can give it the passport copies. They select the areas where they want to invest. With the 5% or 10% down payment, you can buy any of the property in a freehold area. In a freehold. Correct. So मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि दुबई में इन्वेस्टमेंट के लिए जो लोग आना चाहते हैं यहाँ पे जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं सेफ्टी तो जैसे हमने पहले मुद्दा बताया कि सेफ्टी तो बहुत अच्छी चीज है यहाँ पे करेक्ट थोड़ी सी आप इकोनॉमी के बारे में बताइए स्टेबल इकोनॉमी है ग्लोबल कनेक्टिविटी है इसके बारे में थोड़ा सा लोगों को आप बताइए व्यूअर्स को आप बताइए कि इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे So Dubai has the infrastructure where the roads are very wide, very clean. We don't have the crime ratio is very less. Probably there won't be any crime in the daylight. We're not seeing any crime here. Connectivity wise, we have the airport where the Emirates Airlines is go all the destinations. We are from Europe. We are 4 to 6 hours. You can say the India or Far East probably 2 to 3 hours. We can go. US and the other areas in a 12 hours time. So Africa as well is a 2 to 4 hours. So connectivity wise, we have we are very central location. All accessible areas we have provided by the Emirates Airlines or Etihad from the Abu Dhabi as well. You can travel anywhere in the world. So connectivity is not an issue. Not It's an very issue at central. Safety is there. Correct. It's tax free. It's a tax-free country as well. So we don't have if you buying the property, earning the rental income, you're not paying any tax to the government. On the rental income. Yes, rental income is a tax-free. So viewers, what are you waiting for? Come invest right now in Dubai, please. No rental income. मतलब there is rental income, but there is no tax on it, according to Mr. Porashar. एक और चीज हमको पूछनी थी जो मेरे मन में भी एक डाउट था कि जो मैं थोड़ा क्लियर कर लूँ उसको और मैं आपसे जानना चाहूँगा ये जब भी हम प्रॉपर्टी खरीदते हैं हम एक शब्द सुनते हैं एस्क्रो अकाउंट ये क्या होता है So escrow account is where developers start developing any of these property. So they have to has a escrow account with the government, Dubai Land Department, where the buyers pay the money there, where they secure with the government escrow account, and the developer can only withdraw the fund once they finish certain kind of the work. So they have to produce the audit report, they have to produce all the bills to the Dubai Land Department is a government entity, and then after only they can withdraw the fund. So
your fund is very secure when you're buying any property. But make sure is the developer has the escrow account and you pay in the escrow account. सो बेसिकली अगर आप दुबई में घर खरीदते हैं तो आपका पैसा सेफ है, आप ये कहना चाहते हैं? 100% मतलब उसमें कोई वैसा चीटिंग नहीं है, कुछ नहीं है, इट्स वेरी क्रिस्टल क्लियर crystal clear with every developer with the across Dubai. Across Dubai, yes, correct. So in fact that is a very secure way of securing a payment for the customer who's investing its hard-earned money, his or her hard-earned money in a property in Dubai. Correct. That's what you're trying to say. Yes. Now tell me something. You were just discussing about some areas in Dubai. Which are the areas which give you good ROI in Dubai, return on investment? Am I right? So return on investment, you will depends. You want to buy the ready properties where at the moment you can start earning 6 to 8% net in your pocket. Say in the Marina or JBR, you will earning 6 to 7%. Downtown, if you go, then there is 5 and 6%. Where the Palm Jebel Ali also you can 3 to 4% because the ticket size is very high. Well, what is the ticket size of So Palm when Jebel you Ali? Palm Jebel Ali, when you entering buying the 5 bedroom villa is somewhere around you investing 30 million dirham, Wow. and that is the start from. So it's go up to the 200 million dirham, and they're very luxurious signature villas. So where Mr. Ambani having the villas on the Palm Jumeirah as Palm well. Jumeirah, yeah. They bought it somewhere around 600 million. वाह, तो इसके लिए 30 मिलियन के लिए तो मुझे लगता है मुझे और 7-8 साल काम करना पड़ेगा और सैलरी कमानी पड़ेगी तब जाके मैं पौरस शाह को कांटेक्ट कर पाऊंगा कि मुझे एक विला दिला दो पाम जबल अली में. Am I right? Next to the Mr. Ambani. नहीं, वो थोड़ा ज्यादा हो जाएगा सर. हम पाम जबल अली Palm Jebel Ali we can try. Palm Jebel Ali is a new area coming up. Is an off-plan project. Is by Nakhil, and is a smallest villa starts from the 20 million. If our viewers anyone want to inquire about, you can reach out immediately. So viewers, if you are watching this show in Dubai show and if you want a villa on Palm Jebel Ali, you know who to contact. Paras Shah from Indus Real Estate. So Paras भाई, Palm Jebel Ali के बारे में हम बात कर रहे हैं. Exactly ये कौन से एरिया में है दुबई के? So is not far from the old Palm Jumeirah. Is 15 minutes drive from the Palm Jumeirah, or you can say the Marina and JBR is 10 to 12 minutes. 10 to 12 minutes. So is it double the size of the Palm Jumeirah? This is a Palm Jebel Ali. It is double the size of. Is it double the size? Yes, you are correct. Okay, double the size of Palm Jumeirah. Correct. My It's God. a huge. So like what if you can, like, since we're just talking about Palm Jebel Ali, इसी प्रोजेक्ट के बारे में आप थोड़ा और बताइए हमको. Our viewers would like to know. So exactly the same is a concept is the same as a Palm Jumeirah, where you have all the fronts. The same here at Palm Jebel Ali also they have the fronts start from A, B, C, D, E, and going on. Then you will have the hotels. You can have the buildings there as well. They have the natural water outside of your villa as well. So it will be a very unique, which at the moment is a Palm Jumeirah is old, 15-20 years old. So this is a brand new community will be coming up. Coming up. One more question I had in my mind. When you say off-plan property and ready property, off-plan means जिसका handover अभी आपको होगा, हुआ नहीं है. Correct. Is that off-plan means that only? So off-plan where you paying a small amount, say a 5 to 10% down payment, Okay. and you can pay in an installment in a 3 months, 6 months as per the developer's payment plan, and you have the handover probably 25, 26, 27, so on. So those is off-plan projects where you can start investing with the small amount. The ready properties you need 100% cash or the mortgage ready. And tell me something. So that means in off-plan property you just have to pay 5-10%, and Down then the payment. property down payment, and the property becomes yours. So when you putting your passport and the down payment, the booking form generated by the developer. Then after is another payment probably up to 20% when you pay. Then they issue the code where they registered your unit with the 4% DLD you paying to the Dubai Land Department as a
is a stamp duty. It's called in India is in a stamp duty. You are paying 4%. 4%. Okay. So is registered with the Dubai Land Department is a paper document you have where is a title is called is Akud. Is a pre-Akud, and the once is a property is What ready is it called? is a Akud. Akud is what? So is a pre-title deed. Before the title deed, you have this Akud because the property is not ready. Okay. That's why it's called is Akud. And then is once is a property is ready, it will be on your name is a title deed. Title deed जिस पे आपका नाम आ जाएगा. Correct. Is Akud will be as well as your name. Okay. But once his property is ready, then it will be title deed generated by the government. By the government. Okay. So basically, that is the entire process. Correct. So first you get a Akud. Yeah. And then first you get a title deed. No, First is Akud. Sorry, yeah. I'm getting confused. First It's you very get easy a process. Akud and then you get a title. Correct. Okay. But So, you're paying the 4% is a stamp duty. stamp duty. So viewers, what are you waiting for? The entire process is right in front of you. You must contact Mr. Paurav Shah, who represents Indus Real Estate. Now coming back to next question. Dubai is a very secure place to invest, like we've already discussed. अगर मैं आपको एक मौका दूं जहां आपके पास अनलिमिटेड फंड्स हो, सपने देखने में तो कुछ बुराई है नहीं. कोई बुराई मैंने नहीं भी है. बहुत सपना देखा. अभी थोड़ी देर आपसे पहले बात करते मैंने सोचा पाम जबल अली में घर ले पाम लेंगे, जबल- पाम जुमेरा छोड़ दीजिए. सोचने में क्या जाता है. तो अगर आपको मैं ये कहूं कि अगर आपके पास बहुत सारे फंड्स हो कोई प्रॉपर्टी लेने के दुबई में, तो आप ऐसी कौन सी जगह इन्वेस्ट करना चाहेंगे? क्योंकि बहुत सोच समझ के जवाब दीजिएगा, क्योंकि सब आपको देख रहे हैं. क्योंकि जहां आप इन्वेस्ट करेंगे पता लगा वो सारे व्यूअर्स बोले कि पौरव शाह ने यहाँ इन्वेस्ट किया, हम भी यहाँ इन्वेस्ट करते हैं. तो आप कहाँ इन्वेस्ट करेंगे दुबई में? So there won't be in one or two place वाओ. where the Dubai is you want everything say on a high rise. Also you want the water as well on the same place. So I would say is one place I really want to invest is a Burj Khalifa. Hmm. And the second place, if I say that will be a Palm Jumeirah. Burj Khalifa and Palm Jumeirah. So Burj Khalifa is in downtown Correct. and Palm Jumeirah is towards the other side, Towards the other side near the JBR. JBR. So आप ये दोनों अच्छी जगह आपने अपने लिए रख ली हैं, Correct. जहां आपको ROI मेरे ख्याल से I don't know, but ROI आपको अच्छा ही मिलेगा उसमें. ROI at the moment in this current situation, we are looking somewhere around the downtown area is only 3 to 4%. So it's not that high. But if you investing somewhere in the Marina or JBR area, you can earn, or probably JVC as well, or you can business pay, we can earn up to 8%. But when you say downtown ROI is not high, what is the reason? Because the market is already mature at the moment. Dubai market is already mature. The price is now top. Whoever enter in the current scenario, current market in a ready property, they have to put 100% payment now. And the rental, if you say is a current rental scenario where ROI in the downtown is quite low compared to the business bay or JVC. Compared to business bay or JVC. तो अगर कोई व्यूअर ये जानना चाहता है कि बेसिक रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना मिल जाता होगा एक दुबई प्रॉपर्टी, बेसिक मैं कह रहा हूँ, चलिए कोई भी एरिया हो दुबई के अंदर, एक बेसिक रफ आइडिया जो आप 6 to 7% you can, not in the downtown, but 6 to 7% in general average in Dubai you can start 6 to 7% general net. So that is a good So ROI. gross we looking somewhere around 8 to 9%, because don't forget you are paying the service charge as well on the As top. well, yeah. As you are the landlord, you are the buyer, you paying the service charge for the where you are staying at, where your property is. If your property is in a villa, then is a service charge start from the 2 to 5 dirham per square feet. And if it's a building, so your service charge somewhere around start from the 12 to 16 dirham per square feet. But if you are looking at Burj Khalifa, you are paying the 45 dirham per square feet 45 dirham per square feet on an average. सो मैं सारे व्यूअर्स को कहना चाहता हूँ, जब आप बुर्ज खलीफा के सामने फोटो खिंचवाते हैं तो फोटो भी बहुत ध्यान से खिंचवाया कीजिए, क्योंकि जो आदमी अंदर बैठा 45 दिराम पर स्क्वायर फीट सर्विस चार्ज पेज कर रहा है बुर्ज खलीफा में रहने के. Am I right? So 2 bedroom का अपार्टमेंट बुर्ज खलीफा में वो सर्विस चार्ज पे कर रहा है somewhere around 100,000 dirham. 100,000? Yes. So Dirham. Correct. You are listening. Service charge for the year. Correct. Because it's on an average is a 16 to 2,000 dirham, 2,000 square feet.
अपार्टमेंट 2 बेडरूम के मिलेंगे आपको बुर्ज खलीफा के अंदर, जी और उसके आप कैलकुलेशन कर लो आप 45 to 48 दिरहम पर स्क्वायर फीट, सो 2000 दिरहम 2000 स्क्वायर फीट का हो जाएगा 90,000 ऑन 90 to 100,000 तो फिर अक्षय कुमार ने वो गाना सही गाया था ना, जी करता दिला दूं तेरे को बुर्ज बुर्ज खलीफा। खलीफा है तो गाना मतलब अच्छी, मतलब उनके लिए एकदम उनके लिए एकदम सेट ऐप्ट था। था। अब मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहूंगा कि दुबई के कुछ मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर्स के बारे में हम बात करेंगे। अ, अगर आप उसके बारे में कुछ बता पाए हमारे व्यूअर्स को। सो अभी दुबई में, नॉट इन दुबई बट इज अ यूएई प्रोजेक्ट, इज अ इत्याद रेल। एतिहाद रेल, Correct, you यस। might be heard it. Is all 7 एमिरेट्स, अबू धाबी से लेके फुजरा तक, सभी एमिरेट्स में 11 सिटीज में ये पास होके जाएगी इत्याद रेल्स. So वाओ, passenger can travel in there. सो दैट This will मीन be the first project. फर्स्ट प्रोजेक्ट। By we don't have in the UAE or Dubai. There is a kind of the rail, which is announced by the government, and they are in. It's almost, I think so. It's coming up finishing very soon. So Etihad Rail is going to connect you to the 7 Emirates Emirates. and the 11 cities in all together. 11 cities in all together. Oh, Yes. okay, okay. So basically आप ये कहना चाह रहे हैं फ्यूचर में आबू धाबी Yep. से दुबई Yes. आप मतलब क्या कितने मिनट में? You can be travel by the 35 to 40 minutes, which is in the car. Probably we are at the moment is a 1 hour plus. Plus, There will be a 40 minutes. You can. So time you it. can live in Abu Dhabi and work in Dubai. Correct. तो आप सुबह बोल के जाएंगे कि मैं आ रहा हूँ और 45 मिनट में आप यहाँ के शायद अपने ऑफिस में आके ब्रेकफास्ट भी कर सकते। Correct. So this is one of the major infrastructures which Dubai is. Then we are looking is a Creek Tower is coming up. Is a Palm Jebel Ali is there as well. Is a World Island is coming up, shaping very nicely. We have the Dera Island as well. So all these new projects. New projects are coming. So basically, the Dubai government is focusing very big time on infrastructure. Correct. By 2040, we are looking as big jump from the where we are now seeing it 2024. 2040, you said. Correct. Okay, so 2040 vision of Dubai would be focusing on a lot of infrastructure development. Lot of infrastructure. And by 2030, the Dubai has a plan and is double the population. So the current 2024 population somewhere around 3 million. Okay, that's only Dubai. That's only Dubai. Okay. We are talking somewhere 11 million out the UAE. UAE. Okay. Somewhere. But Dubai has a target by 2030 is double the population, which is we're looking somewhere around 6 to 7 million people. Hmm. So that means the infrastructure also will be Has to be. So we are looking at the moment is the new bridges coming on Al Khil Road, the Sheikh Zayed Road as well, 311 and 611 expanding as well. So Hassa Street to Sakim and going towards the downtown. So a lot of infrastructure. Correct. So that means lot of new projects coming up, lot of investment coming up in Dubai. Is that what you're trying to say? Because इतना अगर population double होगा तो आपको जगह भी चाहिए होगी। जगह भी चाहिए होगी. Yes, correct. So from the 3 million to going to 6 million, the people are gonna come staying here. So the deficit of the apartments or the villas, we are somewhere looking at 60,000 deficit at the moment every year. 60,000 deficit. Yes. मतलब इतना कम है, गैप इतना कम है, इतना गैप है, तो इस गैप को भी बढ़ाने के लिए, yes, so that's why looking all the new projects is coming by the Emaar, the Damak as well is coming up, and then every other developer says Nakhil, Dubai Properties, everyone. व्यूअर्स, आपको किस चीज का इंतजार है? जल्दी से कांटेक्ट कीजिए इंडस्ट्रियल एस्टेट को या पोरस शाह को और अपना घर बुक कराइए, क्योंकि घर की शायद कमी हो सकती है लेकिन वो कमी पोरस शाह की पूरी कर सकते हैं। तो घबराइएगा नहीं, ये दुबई है, दुबई में सब मुमकिन है। अब हम आपसे थोड़ा लाइटर नोट पे ये पूछना चाहेंगे पोरस भाई कि आपकी हॉबीज क्या हैं? Staying in Dubai, we have the very much sunlight here from the day to in the evening as well. We have clear weather, clean air. So most of the time we going very much out. I live myself in a Dubai Marina, so I do cycling on the Marina or walk. We go Marina walk we go JBR as well, which is only 5 minutes walking distance.
we have the water, so we are enjoying very much beaches there as well, sunlights. सो बेसिकली आप आपकी हॉबीज में ये जानना चाहता हूँ कि आप शायद साइकिलिंग पसंद है आपको, Yes, I do. सो यू लाइक साइकिलिंग, Correct. सो एवरी मॉर्निंग यू साइकिल, Yes, I do. कितने किलोमीटर करते हैं? Somewhere around 2 kilometers, you can say, from the whole patch of the Marina Walk. होल पैच ऑफ मरीना मॉल, सो वेयर डू यू स्टे इन दुबई? So is a marina is I'm staying in the marina. ओके ओके ओके, तो मैं जानना चाहूंगा आज आप हमारे स्टूडियो साइकिल से तो नहीं आए ना? नहीं नहीं, मैंने साइकिल से तो नहीं आया, मैं बस से भी नहीं आया हूँ, मैं गाड़ी से आया हूँ अपनी. नहीं, मैं ऐसे ही पूछा था, मैंने कहा आपको साइकिलिंग का इतना शौक है तो क्या पता हमारे I can. It's not far. If you can say from my home to this place, the office place, the studio is only by walking somewhere around 12 minutes, and if you are taking cycle, probably less than half, 5-6 minutes. Won't be. और क्या, ये तो जैसे आपकी ये तो एक हॉबी हो गई जो आप अपने आप को फिट रखने के लिए करते हैं, कुछ गाने आने सुनते हैं आप? गाने भी सुनते हैं आप. यहाँ पे दुबई में आपको अच्छी रेस्टोरेंट्स भी मिल जाएंगी, खाना आपको मज़ेदार मिल जाता है. जैसे I'm a vegetarian, so vegetarian food restaurants, Indian restaurants, you have the multi restaurants like say Lebanese food as well, आपको यहाँ पे मिल जाएगा. सभी तरह का वर्ल्ड रेस्टोरेंट आपको यहाँ पे दुबई में मिल जाता है. दुबई में मिल जाता है, करेक्ट. तो आपको उस चीज की कभी कोई वैसे तकलीफ कोई तकलीफ नहीं कोई होती, तकलीफ होती नहीं है? होती भी नहीं है. दुबई सबके लिए बना, सबके लिए बना and है. it's a very welcoming city, I For would say, everyone. which welcomes For every everyone, yes. kind of nationality. Every person is actually invited in Dubai. करेक्ट. That's how Dubai makes you feel, करेक्ट. if I'm right. यू आर एब्सोल्युटली राइट. So मैं ये कहना चाहूंगा कि आपने जैसे मैंने आपसे पूछा था गाने वाने सुनते हैं, तो आपने मुझे वहां पे काट दिया, आप रेस्टोरेंट की तरफ ले गए. बट मैं आपसे फिर से एम्फसाइज करके फिर से सवाल रिवाइंड फॉरवर्ड करके फिर से पूछता हाँ, हूं. कभी कभी मैं गाना भी सुन लेता हूँ. जैसे मैं आज स्टूडियो में आ रहा था, आप बोल रहे थे आप आए बाहर आए, ऐसा हाँ. कुछ तो वो एक दो लाइंस गुनगुना लेते हैं हम. गुनगुना लेते हैं, कुछ गुनगुना के सुनाना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को? नहीं, आप बताओ. आप, मैंने सुना है आप बैकग्राउंड आपका बॉलीवुड से है, आप टीवी शो बहुत नहीं, मैं करते तो थे, तो आप अपना बैकग्राउंड से मुझे एक दो लाइन और सुना सकते हैं. अपने मेरी व्यूअर्स भी आवाज- जानना चाहते हैं नहीं, कि मेरे व्यूअर्स तो बिल्कुल जानना चाहेंगे, बट मेरे व्यूअर्स तो मेरे से जान पहचान कर ही लेंगे, पर मैं चाहता हूँ कि वो आपसे जान पहचान ज्यादा करें. तो इसके लिए आप हमें बुलाते रहेंगे, हम आभारी रहेंगे. इंडस का भी आपका भी बहुत आभारी रहेंगे. हम ये पॉडकास्ट करते रहेंगे. जी जी जी. और ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन दुबई की है, प्रॉपर्टी बाय करने के लिए है, डेवलपर्स की है. हम नेक्स्ट टाइम हम कुछ डेवलपर्स भी लेके आएंगे, जो व्यूअर्स को पता चले कि कौन सा डेवलपर में अच्छा है, कहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए, तो वो हम बता सकते हैं उनको. करेक्ट. तो आज हमें सुनना है आपके मुंह से 2-3 लाइन. आप बताओ. नहीं, मैं तो, मेरी तो आवाज ही बहुत खराब है. मैं अगर गाना गाऊंगा तो आप बोलेंगे मत गाओ, रहने दो. इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं साथ गाना में कुछ गा लेते हैं, कुछ ऐसा है तो. चलिए छोड़िए, गाने को छोड़िए. पर मैं आपसे बोलना चाहता हूँ कि अगर आप अपने दर्शकों को कुछ कहना चाहते हैं गुजराती में, क्योंकि आप गुजरात से हैं और आपकी सुना है गुजराती बहुत अच्छी है. ऑब्वियसली आप गुजरात से, तो आपकी गुजराती वैसी बहुत अच्छी होगी. तो कुछ आप अपने दर्शकों को कहना चाहते हैं कि दुबई आइए, इन्वेस्ट कीजिए? તો હમ એસે તો એવું કહેવા માંગુ છું કે તમે લોકો રાહ ના જુઓ. દુબઈ અત્યારે ટાઈમ છે, ઇઝ અ ગુડ માર્કેટ. આવો, ઇન્વેસ્ટ કરો. ટેક્સ ફ્રી કન્ટ્રી છે, તો તમારે રેન્ટલ ઉપર બી કોઈ જાતનો ટેક્સ પે નથી કરવાનો. અને પ્રોપર્ટી મેનેજમેન્ટ માટે તો અમે અહીંયા છીએ જ. ઇન્ડસ રિયલ એસ્ટેટ પણ છે, પ્રોપર્ટી મેનેજ વી ડુ એઝ વેલ. સો ડોન્ટ વેઇટ ફોર make as a rental is coming. Just come buy and invest now, and look at the growth कितना जा रहा है, कितना उसको पैसा कैसे ग्रो करेगा नेक्स्ट 5 years में. यू अनबिलीवेबल. मतलब इट्स द स्काई इज द लिमिट. स्काई इज द लिमिट. अब यही आप गुजराती में स्काई इज द लिमिट बोल दो एक बार. बस आकाश की ऊंचाई नहीं है, बस आपको उड़ना ही है बस. तो मतलब स्काई इज द लिमिट. आइए, दुबई में इन्वेस्ट कीजिए और आपसे, पौरस शाह से और इंडस रियल एस्टेट से अपना नेक्स्ट घर बुक करवाइए. पर आपने भी कहा कि आप खाली प्रॉपर्टी खरीदते बेचते नहीं, या प्रॉपर्टी मैनेज भी करते हैं. करेक्ट. इसके बारे में कुछ बताइए. So once most of the people are staying outside, whoever the investors, they want to buy the property and they have the headache is who's gonna rent it out, who will be look after my property, who will be look after my tenant. कुछ मेंटेनेंस आ गया कल जाके, कुछ एसी खराब हो गया, कुछ प्लम्बिंग का इश्यू हो गया. So what staying outside outside the country, they cannot fix the problems. So उसके लिए इंडस रियल एस्टेट, we have the management teams, we have the 5-6 people who is just
doing the management things. We have the maintenance team as well who look after your plumbing, painting, cleaning, all kind of the maintenance, air condition cleaning, or we pick up the calls 24/7 365. ऐसा नहीं है कि भी आज सैटरडे संडे तो हम कॉल नहीं उठाएंगे. टेनेंट का कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा, लैंडलॉर्ड का कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा, तो वी आर देयर. इंडस्ट्रियल एस्टेट इज देयर. बेसिकली यही नहीं कि बस घर बेच दिया और आप Correct. Is after sales service is very important. After sales service is very Where important. is industrial estate is very famous for that. We look after our clients, we look after our tenants, That's true. That's and true. we look after our investors. बिकॉज वही होता है कि जहाँ से मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे आप किसी से रिश्ता जोड़ते हैं तो पूरा अंत तक उस रिश्ते को अंत तक। निभाते हैं. हाँ. वो और बहुत जरूरी कल है जाके आपको ये प्रॉपर्टी बेचनी भी होगी तो we will help you out टू सेल इट. to sell it. सो बेसिकली पोरस भाई ये कहना चाह रहे हैं कि व्यूअर्स, Indus Real Estate is a one-stop shop for all your problems regarding property. Whether you want to buy it, whether you want to sell it, whether you want to lease it, anything. आपका पंखा खराब हो, आपका एसी खराब हो, बेसिकली उनका कहने का मतलब ये है, Indus Real Estate is a one-stop shop to buy any property in Dubai. पोरस भाई, थैंक यू सो मच, आप हमारे स्टूडियो में आए. Thank you sir. अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी बहुत जल्दी. और फिर और बहुत सारी बातें करेंगे. तब तक आप एक गाना जरूर सुन के आइएगा और तैयार करके आइएगा. हम दोनों साथ में गुनगुनाएंगे. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग Thank टू you, आवर Dhruv शो इन दुबई शो. थैंक यू सो मच. Thank you very much.